Tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Okay. Hati bakabamanya. Obu baatandika kurugamu. Messi ameingia, toa pasi yako, tunataka kifunguo toka kwa barabara. Messi ameingia, toa pasi yako, Yes! Okay, DJ Zero. Kare, niza kushaba omwami Alex Bemanya aho ori hoona. Alex orahi? Alex. Alex ija otushabise kare ku otariho, nyite Haji otushabise. Ii. Ii ngugu, ija otushabise tutandike omukoro gwaitu. Eh? Eh, okay. DJ, oine ebyeshongoro by'eihanga ninga tobiine? Uganda, may God uphold thee with it. Mungu twaomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Okay, twena tushemereire nza kushaba Alex otushabise. Twetegyereize kubiiha omuri Kampala kubareeta kugaaniira na bataahi baabo kandi kubeebuuzaho kureba ngu twatebeekanisa ekibiina kya FDC. Mukama akagira ngu ku aba bashatu abu bateeraniire ndi ahagati yaabo. Nyine amatsiko ngu ori ahagati yaitu aha oteeraniire aha, reka ebi twagaaniire bibaase kwimutsya ekibiina kyaitu ahaiguru na Uganda yoona okutwariza hamwe. Mbwenu nitwenda kukusiima turikukuteera n'omu ngaro ahabw'okutureetera abantu baitu aba Mukama. Mbwenu ka nyesiga kugira ngu Mukama eshaaha egi Twabakiira kandi twakwakiira Mukama, obaase kwija oze omu bantu baitu abo obagambire ebintu bataaha omu mitima yaabo kureba ngu babaasa kuhindurana naabo abari omu ba ekibiina kya FDC Mukama. Ka tushabe gye nk'abaana b'abantu, kwonka ebingi Mukama niiwe okubimanya, nitushaba nituramwa naatukunze Yesu Kristo Mukama waitu. Amen.